ganai ama tamoni bahing jaka sabuji bathai rok asukun no bokong kwbang rok rwya hanya simple kita bathai rwmani ang kato nachuksaka oro kisa kajagui thangka dipor kiring kiring tabuk hingke mai murugui ma tongo tabuk hingke dogan no paijak amo bai kisa hati khaina hinui tabuk hati khaimani yagulo hingke ritalna hinui nasingui tongo tabuk anto serbaio tam paitopka chapok tei akran moso kisa naka jotono lamsogo ani YouTube channel o tini video wngkha nongno gudak songui phunuknai bahai korsong naitongdi paiyasak phunukgui thangka nang nongno omono tini gudak chanai tabuk sai ke namono sai jugalmani yagrok phunukgwi tiyar wngkha tabuk hingke ani gudak swtui gtai sesuna bubar chapok alu rwjak koloi ni gena tabuk hingke bahai wngkha gari mangkha tabuk hingke kariui gudak sinai omono karimani yagulo bwtui sewui rwkha eko oro gudak paiui bwtui no luirui sinai tabuk gudak gwnako gudak paigui phunukgwi gudak baimani yagulo tabuk hainai bwtui rui rwkha bwtui rwbaimani yagulo nai bahai wngkha ani gudak sabaidi twthok no thokya.